Shout out apo, dagiti agpapa-birthday, agpapa-dilaw, agpapa-punsyon, agpapamakan. Nagselebrar ti na dumaduma nga klase nga okasyon. Nga da pa kainaigan na iti paggaston iti kwarta. Nga di pa'y nakabaybayad ti utang nga wano obligasyon na. Ay apo aya kayim ko. Kayo na yung kumadigita Sakbay kay agpa-birthday, agpa-dilaw tuno alaman ti paggaston niyaw. Iya pa, di kayo lang maasyang ka, di kita nakautangan yaw. Lamuna ta, isudan ti agpagpakaase, nga agbayad kayo. Isudan pa hindi agparintumag, isudan pa hindi naka-adot ti pasensyanan. Paulit-ulit dang. Dalo maminsan, da kayo pa hindi umingaran nga masingir. Da kayo pa hindi kumarek. Da kayo pa hindi napangataw. Ay apo kaya. Agpaala kayo, paberde kayo, ana ti malala yung kadita nga ba nagkayim ka. Agpalangwat kayo, agpangas kayo, wala agpabilib kayo, kadi kita karkarubayaw. Sayon to ipaw, feeling blessed, celebrating the birthday, etc. May pakita yun lang, kadi kita friend yung Facebook, kaya yun lang, ti like, kada heart, kada reaction. Dinto ti actual, ti realidad. Ado mangarot, ti babayadan yung obligasyon wano utang. Ay apo aya. Maasyang kay kumamag, di kita nakautangan yung wala, da babayadan yung obligasyon gayim ko. Tadikit deta nga kwarta. Inted da kada kayo. Ta mapagtalkang kay ngarot nga tao. Ta nanumukay nga tao. Iso nga inted da kada kita kwarta. Salatag, singir da. Awan. To next month. To next year, ton aglong kami, ton adda kwartame, ton makalulak, kastarat tati, bagbaga di kita nagtuma. Tono, madano na ng birthday, ay apo, ay, Diyos ko, isumot tagpaalaga. Ay na po, makonsensya kayo kung makakayim king kakabsat, nga daot utang na. Deta nga kwarta, nagrigatan da, adot sakripisyo da, tapno lang makaala da deta nga kwarta. Nakubrada, nagtrabaho na, nagpartime da, tila adalam naman yan, tatulong makanak kwarta, sayo, nilakla ka isuda. Kastaya ti nanumo nga tao. Uri kitan nyo, ikarigatan nyo mat abayadan kumadeta, hanga kasta nga, awan. Ton birthday adda. Ton Christmas celebration, adamang pahandada. Baro nga taon, adamang handada. Makakatang damat ti baro nga gamit da. Kaditi nga rin nakautangan niyaw. Piman. Di kita nagbayadan nyo ti obligasyon. Pagbayadan nyo kung obligasyon kasanor, sitwasyon da. Unang kita nyo. Tandaanan nyo. Hanyo nga urayin nga di kita. Nagpautang ka da kayo. Uno, ada babayadan nyo nga obligasyon. Agladam iti matada uno pinakita da. Ay, bagbak ka da kayo Nakarkaroon to subot na.